Betul, kadang-kadang kita masuk sekolah kan, itu dalam Upin Ipin itu kan, kalau guru masuk kan berdiri. Bakat anak itu diarahkan, bakat anak dibimbing. Jangan sekali-kali meremehkan bakat anak. Wasilah apa saja yang ada boleh dipergunakan, tetapi tidaklah kita ini ada imbihar. Imbihar ini macam kita terpegun dengan kecanggihan, dengan prasarana atau dengan teknik yang ada pada orang-orang atau negara-negara atau sistem-sistem yang dilihat maju dan berjaya mendidik anak-anak dengan sistem tersebut, hanya dilihat ini pakar dalam bidang tertentu, ini mahir dalam skill tertentu, ini adalah mampu untuk berbicara dengan 9 bahasa, ini dapat kemampuan direct translation, ini dapat. Hanya fokus kepada kejayaan di dunia sahaja dengan satu sistem tertentu tanpa memikirkan tentang apa setelah kehidupan dunia dari kejayaan yang perlu untuk dicapai oleh anak didik kita. Kata beliau mengatakan bahwasanya perlu anak-anak dididik untuk hadir awal ke sekolah, yakni al-hudur al-mubakkir lil madrasah, hadir awal di sekolah. Ini menunjukkan disiplin. Ya, ini kerjasama ini perlu orang tua pun hantar awal dan sekolah pun juga kena on time. Kalau dah mula pukul 7.30, 7.30, jangan anjak pukul 7.45. Punctual dalam hal ini akan memberikan kesan disiplin kepada anak, kepada sekolah, dan juga kepada orang tua. Dengan demikian semua akan terdidik disiplin, baik itu orang tuanya, anaknya, dan juga sekolahnya. Katanya orang tua itu akan merasa gembira kalau anak itu disiplin, datang awal ke sekolah. Mungkin dia akan queue untuk untuk permulaan, untuk nak masuk kelas dimulakan dengan bacaan-bacaan Al-Quran. Alangkah baiknya kalau sekolah-sekolah ini kan di kelas-kelas ini dimulakan anak-anak itu mendengarkan bacaan Al-Quranul Karim. Betul, kadang-kadang kita masuk sekolah kan, itu dalam Upin Ipin itu kan, kalau guru masuk kan berdiri, ya kan, murid-murid berdiri. Bagus, hormat kepada guru, dan itu bahagian daripada ta'zim yang kita diajarkan untuk menghormati guru yang mengajar kepada kita sebagai penghormatan. Kemudian memberikan salam, tapi selamat pagi lah itu kan. Alangkah baiknya kalau di dalam kelas itu dimulakan dengan bacaan Al-Quranul Karim, supaya hatta beberapa ayat sahaja sehingga menjadi sebab barakah ilmu yang dicarinya. Dan pertama yang diperdengarkan kepada anak-anak dalam kelas adalah Al-Quranul Karim, hadis Nabi Muhammad SAW. Dipanggil seorang daripada mereka untuk membacanya, atau satu yang lain membaca hadis, satu baca Quran, yang satu baca bait-bait syair dari kalam-kalamnya salaf. Diajar. Jadi anak-anak kalau dilatih demikian, orang tuanya melihat berbunga hatinya. Siapa tak akan seronok orang tua kalau anaknya tampil di hadapan hatta baca satu hadis Nabi Muhammad SAW. Kesan itu memberikan satu tanggung jawab lebih kepada orang tua untuk mendidik anaknya, Ada satu keluarga, keluarga ini dia kurang menjaga tentang sholat subuh. Anaknya umur 7 tahun, 7-8 tahun. Dia sekolah bagi tahu subuh dan macam-macam lah tentang kemuliaan sholat subuh. Anak ini dengan fitrahnya, ini anak ini diisi apa saja dia ikut. Pelajaran yang paling berkesan kepada anak di masa kanak-kanak adalah dia akan ikut apa saja yang dia lihat, apa saja yang dia dengar. Dia beritahu tentang sholat subuh berjamaah dan seterusnya. Ini kisah nyata ya, ini betul ini.
Dia lepas maghrib dah tunggu isyak bila. Dia bagi tahu sama orang tuanya, "Abah, macam mana nak bangun subuh?" Katanya kena tidur awal. Kena tidur awal. Lepas maghrib dia lepas maghrib dah nak tidur. Mau solat isyak dulu. Kena tunggu isyak baru tidur. Dia tunggu isyak lama, tak tunggu isyak dia lepas maghrib sampai isyak, terus dia pergi ambil wudu, adzan belum selesai. Jom kita nak solat isyak, nak tidur awal untuk bangun subuh. Kata ibunya, tunggu azan selesai. Selesai azan. Kemudian solat isyak berjamaah dengan ibunya. Lepas solat isyak terus dia tidur. Si ibu lah buat kerja apa semua lah macam-macam biasa. Sampai subuh. Ibunya pun juga awalnya dengan bapaknya sekali agak lambat begitu bangun subuhnya. Tapi anaknya bagi tahu nak bangun awal subuh, ibunya bangun dulu. Ibunya yang kejutkan kepada anaknya. Dikejutkan itu anak tak perlu lama-lama, pegang saja, terus lompat dia bangun untuk sholat subuh. Dengan ayahnya, dengan ibunya sekali. Falhasil di sini adalah anak itu bila dididik menjadi sebab perubahan kepada orang tuanya. Menjadi sebab mempengaruhi kepada orang tuanya. Apa sebabnya? Anak menjadi sebab. Dan dengan demikian, madrasah atau sekolah itu perlu juga memanfaatkan bakat yang ada pada anak. Bakat anak itu diarahkan, bakat anak dibimbing. Jangan sekali-kali meremehkan bakat anak. Jangan sekali-kali tak mempedulikan apa yang ingin dipersembahkan oleh anak itu, apa saja bentuk persembahannya. Perhatian yang diberi kepada anak yang mempunyai bakat atau ingin menunjukkan suatu gambar ke itu hari ada satu orang buat gambar handphone. Dia kertas saja macam tu, dikasih warna macam tu, bagi 3 lubang untuk kamera. Ini saya pegang gambar handphone. Saya punya anak lah, dia tunjuk. Dia tunjuk gambar kertas bagi warna sikit, bagi 3 lubang macam tu. Mungkin tengok handphone bapaknya ada 3 kamera, so dia tengok buat 3 lubang untuk kamera. Kan ini gitu. Artinya dia belajar daripada apa yang dia lihat, nak tunjuk. Nabi SAW ketika melihat anak-anak kecil mempersembahkan satu persembahan waktu Nabi hijrah. Ya, Nabi hijrah ke Madinah, ada budak-budak kecil buat persembahan. Nahnu jawarin min bani najari ya habbatan Muhammadun menjari. Dibuat bait-bait syair di hadapan Nabi SAW. Di dalam kepenatannya, keletihannya baru sampai daripada safar, ditunggu oleh Nabi SAW sampai budak itu selesai. Baru ditanya oleh Nabi, "Gal, kamu suka kepada aku?" Kata mereka, "Ya Rasulullah, kami suka kepada engkau, kami cinta kepada engkau." Kata Nabi, "Demi Allah, hati aku pun suka kepada engkau." Kejadian ini durus dalam tarbiyah. Sikap yang perlu diambil dalam mentarbiyah. 1, dalam kesibukannya Nabi memberi ruang untuk melihat budak-budak itu sedang buat persembahan. Perhatian Nabi itu kepada mereka memberikan kesan yang dalam kepada anak-anak tadi. Lalu Nabi tanya, "Kamu suka pada aku?" Maknanya penghargaan lagi kepada, dilayan mereka oleh Nabi SAW. Kemudian mereka mengatakan ya, lalu dibalas lagi oleh Nabi, "Ayah, aku pun suka, hati aku suka kepada kamu." Yang seperti ini, wallahi terkadang kita ceramah nasihat 1 jam dengan anak, dengan kita beri perhatian walau 2-3 menit, yang 2-3 menit lebih berkesan daripada 1 jam kita punya nasihat. Lagi kita punya zaman sekarang nasihat dengan anak, dia pandang pikiran begitu tempat lain. Tapi kalau dihargai, dia punya skill, dia punya bakat, kesannya kepada si anak itu adalah cukup dalam. Ya, dalam hal ini mungkin kalau kita di negeri barat, orang kalau tengok dalam ada persembahan main basket contohnya, emak bapak datang. Atau ada persembahan anaknya itu, kadang-kadang dalam film itu kan, anaknya akan terkilan kalau emak bapaknya tak datang.
Ya mungkin itu diambil daripada psikologi atau ilmu nafas yang mungkin dibuat oleh mereka, macam mana cara mendidik anak, macam mana anak itu supaya dihargai bakatnya. Ilmu semua ini ada dalam kita punya syariat, ada dalam kita punya reference, ada dalam ajaran Nabi SAW. Tak perlu merujuk kepada mereka pun. Apa kurangnya Nabi dalam hal ini memberikan tengok untuk budak-budak sedang bermain dan diperhatikan oleh Nabi SAW. Dalam satu majlis, Nabi tanya, tahukah kamu apa perumpamaan orang beriman yang diperumpamaan dengan pokok? Pokok apa yang serupa dengan sifat orang beriman? Kaum muslimin waktu itu hadir tak ada yang jawab. Ada budak kecil, Sayyidina Abdullah bin Umar. Dalam hatinya dia kata, pokok kurma. Tapi dia tak jawab. Segan dengan orang yang dewasa. Balik ke rumah, dia beritahu kepada ayahnya Sayyidina Umar, ayahku tadi masa Nabi tanya, aku tahu jawabannya yaitu pokok kurma. Memang pun akhirnya Nabi jawab itu pokok kurma. Masa balik, beritahu kepada ayahnya, tadi aku nak jawab pokok kurma, tapi aku segan karena orang-orang dewasa ada di hadapan aku. Kata Sayyidina Umar mengatakan, kalau kamu jawab yang demikian itu lebih baik bagi aku dengan apa saja aku dapat. Yakni gembiranya ayah dengan anak kalau menjawab soalan yang ditanya oleh Nabi SAW, dan itu akan menggembirakan kepada Rasulullah. Ini kan tasjih, ini kan satu sokongan untuk memanfaatkan bakat anak itu sendiri untuk berani tampil di hadapan, dan bagaimana orang tua memberi perhatian kepada anak tersebut. Demikian juga hatta anak yang umpamanya dia gagal. Jangan sampai tindakan orang tua menyebabkan dia down ketika berhadapan dengan kegagalan. Jadi dalam hal ini pentingnya untuk menghargai bakat anak yang diperlukan kerjasama antara sekolah dan juga rumah. Di akhir Al-Habib ada menyebutkan tentang perlunya untuk menggunakan wasilah-wasilah yang ada atau tajarub, sistem pengalaman yang digunakan oleh orang-orang luar, orang-orang barat. Mungkin dalam hal ini banyak eksperimen yang dibuat atau experience daripada orang-orang luar yang mungkin boleh dikongsi oleh kita sebagai seorang muslim. Tidak menjadi satu kesalahan untuk mengambil sistem yang berjaya digunakan oleh orang-orang luar, karena baginda Rasulullah pun juga mengambil strategi yang digunakan oleh orang Persia bila berhadapan dengan peperangan dan tersepit dengan ramainya musuh dengan menggali parit. Dalam peperangan Khandaq, peperangan Ahzab, itu idea timbul daripada Salman Al-Farisi, dan Salman mengatakan, kami dahulu di Persia bila berhadapan dengan situasi seperti ini kami bergali parit. Maka diambillah ilmu itu oleh Nabi SAW dan dipraktiskan ketika dalam peperangan Khandaq. Dalam hal ini mengambil tajribahnya, experience-nya daripada siapa? Daripada orang Persia. Tidak ada masalah untuk mengambil pengalaman daripada orang. Yang bermasalah adalah bila orang itu mengambil pengalaman orang dan fokusnya sampai apa yang mereka inginkan daripada pengalaman itu kejayaan dalam keduniaan sahaja, dan luput daripada tujuan yang lebih tinggi untuk menjadikan orang itu berfikir tentang ketuhanan, tentang akhirat, dan tanggung jawabnya kepada Allah pada bidang yang dia kuat. Yani kalau orang ingin menggunakan pengalaman-pengalaman daripada luar itu untuk tujuan keduniaan, untuk tamadun, untuk bangun dan seterusnya, silakan saja. Tapi bagi kita orang Islam, menggunakan pengalaman itu adalah untuk jaya, sukses tamadun di dunia dan juga di akhirat.